Tej laus piv txoj lus hais tias, cag ntoo qhia tauv npub, hlua hneev qhia xib xub, ces nom nplua, ces tus ruam tua. Ces yuav cem kom yog lus, hais lo lus yuav hais kom tus. Cuaj leej tub tsis cuag leej txiv, cuaj lub hnub qub tsis cuag lub hlis. Cuaj lub cub tawg tseem sov tsis cuag li lub hnub, cuaj leeg ntxhais zoo tsis cuag li ib leeg tub. Cawv qab thawj txaum laus, qoob loo zoo ces zoo thawj phaum. Tej laus hais tias, dag dab ces tau kev tuag, dag neeg ces tau kev txaj muag. Dab qhuas tsis zoo thiaj tso dab qus los ntxias. Poj niam tub se tsis zoo, lauj kaub thiaj tsoov ntug yias. Dej ntws los vim muaj tus kwj, yoov tsaws los yog vim muaj nqaij tsw lwj. Dev tsem dev tsis tom, luag yuav tua koj luag tsis hom. Dev yeem kaw txhaj, npua yeem lib av. Hais nruab zoo nrov saum tsuag, hais hauv tsev ncha saum luag. Hais txog txoj kev lom zem ces xav luag, hais txog txoj kev txom nyem ces xav tuag. Tej laus hais tias, hla dej yuav hle khau, tsis teb ces yuav hle hau. Hlais nqaij ntshaw zoo riam, ua neeg nyob ntshaw zoo poj niam. Hlub poj niam txhob tseg kwv tij, hlub nkauj hlub muam txhob tseg yawm yij, hlub kwv tij txhob tseg leej npawg, hlub niam hlub txiv txhob tseg pog yawg. Qhov riam ces riam ntse laus, txuag siav ces siav ntev. Ib yaj taw ua tsis siav ib lauj kaub zaub, ib pluag ntuag ua tsis tau ib chaw ntaub. Ib re nplej muaj tshaj peb lub nplua, ib tug nkauj muaj tshaj peb tug hluas. Tej laus hais tias, xyoob loj tsis cuag ntoo, muaj zog tsis cuag muaj hmoo. Xav tau qhov zoo los tau qhov phem, xav tau kev ncaj los tseem tau txoj kev lem. Yuav nkauj mog los ua poj niam, yam nkaus li muab kav tsawb los ua kos riam. Yuav tub hluas los ua haus, yam nkaus li muab quav kws los ua ko hlau. Yug tub yug ki los npaj laus, npaj qoob npaj loo tseg thiaj tau noj tau haus. Zaj tuag los vim zaj lub pov, roob ris tuag los vim roob ris lub qhov. Zais nyiaj txiag txhob zais nram tiaj, zais nyiaj kub txhob zais ntawm ntug cub no nawb mog.